โอเคชมรีวิวในต่อคนี้โจมกันชาแนลบอลยมตีได้แค่ไงนังได้หมอกสกนายครูนายพวกคานเมาเยี่ยชันชนะไหมต่อคนี้แค่แล้วยมดาเตอร์โจมวินเทอร์ดิสันพวกคานเมาอยู่ไว้ต่อคนี้สั่งตาในตำปิ้งอะไรตำเมาหมดโอเคให้ปีไหนเต็มโจมไหมต่อคนี้ចឹងទៅមកសុខកំណត់ខ្លួនឯងបន្តិចចឹងអូខេថ្ងៃនេះនឹងដែរចង់មកបង្ហាញផ្លែមៀនបន្តិចអូខេនេះអ្នកនរមៀនមៀនអូខេមានផ្លែច្រើនមែនអ្នកនរមើលខ្ញុំសួរឲ្យអ្នកនរមើលអូខេមៀនអឺនេះក៏មានដែរបងប្អូននឹងមានច្រើនអ្នកនច្រើនខាងក្រោយខ្ញុំនេះសិតតែមាននិយាយចាំតែពីដើមហ្នឹងអ្នកនមិនច្រើនមិននេះណាតែពីដើមឯងអូនរបស់ម៉ែមួយទៀត3ដើមនេះក៏មានដែរអ្នកមានអ្នកនឃើញសัตว์នេះហ្នឹងខ្ញុំថាអ្នកនអ្នកអាសัตว์ហ្នឹងអាសัตว์ហ្នឹងវាផ្ទុំលើមានអញ្ចឹងណាចឹងនេះអូខេអ្នកនេះអូខេខ្ញុំដោះនេះចឹងពីតុំលើដើមចឹងអត់យល់វាដែរចឹងតុំលើដើមនេះសឹងតែសัตว์នឹងទៅអស់អានេះគេមានថ្នាំបាញ់ទេតែយើងពិតសម្រាប់អឺហូបជាលក្ខណៈគ្រួសារអត់បានបាញ់ទេអ្នកនេះចឹងហេឥឡូវបង្ហាញមួយទៀតតក្នុងពោតប្រាំងនេះពោតប្រាំងដែរហើយធំធំអ្នកនរគ្នាធំធំមិនទូចទូចទេធំធំនេះធំធំប្រពន្ធណានៃដែរល្មោះណាអូខេខាងក្រោយផ្ទះខ្ញុំនោះពីផ្ទះខ្ញុំទៅព្រំដែនថៃដូចជាហើយជាខ្ញុំខែកមើលក្នុងក្រុមហ្នឹងដូចជា3គីឡូជាងប្រហែលជា3គីឡូ3គីឡូគឺបាត់មានពីរដើមចាំវីដេអូក្រោយខ្ញុំនឹងទៅជការមានហ្នឹងហ្មងចាំខ្ញុំសួរអ្នកនេះសិតតែមានជការកាលប៉ាខ្ញុំអ្នកធ្វើទេមិនខ្ញុំអ្នកដាំទេចឹងចឹងអស់ហើយខាងក្រោយនោះមានតនេះទេអត់តដាំអីចាដូចជាមានតអីគេខ្ញុំភ្លេចហ្នឹងនេះដូចមានតអឺអីគេស្រេចដល់ហ្នឹងក្រូចអូឆ្ងាញ់បើបន្ថែមទៀតចាំតែខ្វះហាញក្រោយបែបហែមទៀតនេះអ្នកនរវ៉ាវសិតមានអេមរសជាតិបែបជាតិស្ករហូបតិចទៀតតិចទៀតជាតិស្ករឡើងវាផ្អែមមែនអញ្ចឹងតើអ្នកហូបច្រើនហូបច្រើនត្រៀមខ្លួននឹងក្តៅខ្លួនអូខេហើយដោយសារផ្ទះខ្ញុំនឹងនៅចិត្តវត្តអញ្ចឹងទៅលឺសលេងវត្តអូខេនៅជិតវត្តអ្នកនរអូខ្សែនេះនេះខោផ្ទះខ្ញុំពីមុនដៃគេទេទៅគេលក់តែយើងទិញបរិចបន្ថែមទៅមានអីមានអីនេះនេះអានេះដូចជាត្រប់អីច្រឡំត្រប់រណងធ្វើរងរណងពីមុនកន្លែងហ្នឹងដូចជាអូដងណោះទៅហើយច្រឡំដងចឹងកន្លែងហ្នឹងកន្លែងត្រង់មាន់ហ្នឹងកុំអត់ហេនៅក្រុមមានអីទេអ្នកនរខ្ញុំធ្លាប់បង្ហាញម្ដងដែរនៅលើអូដូចនៅលើ channel មួយទៀតព្រោះ channel ខ្ញុំមាន2អា channel មួយនោះខ្ញុំអត់ទាន់បាននេះផងខ្ញុំគិតថាហ្នឹងខ្ញុំចាំធ្វើម្ហូបហេនេះឡងអញ្ចឹងខ្ញុំចូលទៅពីនេះទៅត
tới đó prom đan thái phải chỉ bay lâu tiếp đó khăn áo chỉ thay phải chỉ nghe tất nhưng châu thay thành trăm nhưng thọ tất phiệp nơi xa thay rồi khao à tà lạt nè đó hơi lòng anh đi bây giờ thôi em vừa về nơi ở toàn tôm lõa mình ấy mình cứ cho lại ta chạp bóng phôn mà lên ấy chọn quay nâng cả bán chọn quay khăn một cả bàn thằng khỏi nít cả bàn là có cho mà đạp quay chị lên cầm xa này chứ bóng phôn mà lên ấy chứ nhưng mà sao mà pa nhóm đấy sao có là sao trong là có là chơi nơi sinh nghiệm có phân riêng chồng hay có nhẹ nhảy đây thế chứ mình ta càng bị nhóm nơi lâu đời nhóm ăn nơi cho mùi quạt lâu đời nhóm nơi bình càng nhóm nơi có bắn năng thì bắn năng thế mình lấy đây nó tiệp chồng và hàng tiệp tích mùi thiệt tiệp tiệp ô nè tiệp ta bèm phái nha ọ khá ơi và toàn tôm hóng còn là bà hàng tiệp ta nè đàm tiệp chẳng hạn đàm tiệp nè tiệp đại mình là cây ấy cây này đây bì là bạn đôi chìa bà biết không là bạn nơi chân nam ná đấy nè nhưng mà lệnh bắt đấy cứ của khang xí mạng cái trịnh bàn crop bằng toàn tù mà cái mó này không nhỉ mà cái mình thăm ai mà cái chân mà cái trái này không nhỉ có đi nhưng trong hai nhà không nhỉ mới tiền anh cao bị tốt nhưng cho chất lên mình cho chất lấy cho chất đạm mỏ nhỉ nó không nhỉ dùng bài hàng ok à nâng cái hai rôn chìa chân vía trô là không nâng phải gì mà nâng bị đa đồ chân này đồ ai vậy hay bởi dương khơi vía dương rốt đành vía trô rôn nâng tới hai dương miên à đưa vía đạ vía chứ á đạ là con trẻ đó là anh tẹ vía đôi chân nâu chả ca nhóm miền tẹ vía nhưng thọp đạ bán á hay dương đạ chân tới hai chị màu mình đọc ý màu mình đọc là màu mình đọc pin đọc nó vì tranh vậy nhỉ vì độ tranh vậy tới chỗ mà nâng mòn chân dương ngạn 300 hot chích vía để chứ á này nghe thì sáng nghi nghi đầm bay đạn tẹt chia nơi đầm bon đi sờ bố chia để sáng tới vía kiên phân nổm hay chia sạt năng về cho chất nơi à là biếp nơi đôi chia để sạt chứ này không nhé chẳng tới vía vía nơi nữa mình phải hai nhở dùng chơi môi tiệp này dùng chơi nào không nhỉ nhưng xong bà hai dùng chơi tích nhẹ dùng chơi vậy ok ok nào anh em dùng chế chứ ok ok chẳng khỏi tiền đi miền ấy thế này anh em dương cài bì trên châm sát hai lần thôi chả ca đầm miền ấy nâng bực quẩn chẳng anh em hay từ lâu trui lần mũi tao quá nhiều anh em ở đây từ lâu vì riêng spawn này nào khăn nè anh đi viêm bên như thế này đằng phải gì về cái đai được việc sập tật mà bên đây phía trên phải gì về cái đai với mình ta bị sào quá ok chân nhom từ một vậy nhé chân là chăm tu sơn nữa vì tổ to tiết chăm mình nhom tay chỉ cà miên nhom nơi hàng mục nọ nơi cao nơi sả lá chất sả lá chân là đi ở thằng cao cũng đấy mình phải nói chẳng là bờ sân chỉ dừng đa từ này tới đó cứ đạp rồng bàn thay vào thì mà đó chẳng là phải bắn dương châu từ thay đi một ba thích này đó không nhỉ bùa từ xa cái tới ta ai cả xa ai cả xa ấy đôi chỉ sập hầu bò cái hầu cái đấy nhung play chứ nhỉ sập hầu mình sập hầu passport này nhỉ không nhỉ bùa chọn đi vay vay passport cho nhật cả chúng tới cái miền là con sập hơi mũi để dân thôi nơi sờ là khác được sờ là phun có sọc cái nhóm plate chân chân bàn sập hơi nắng tự dân ai xoay tra trồ
cho tới lên bàn chẳng chẳng khó bị môn bị môn dương ăn 300 miếng sập hơi nâng này không khăn rồi thì dương cho tới bị phun đan có chạy ta dương tới mà nè thì cọt ra lên nâng tới hay dương trình cái đài cọt mùi tới tập máu quả cho tới hay thực hàng thấy có cái xạ ca kia tới thì ngày chẳng tới ở ban cho tới lên vì ở bà đôi à lâu và lâu cho tôi tại nè đó khi miếng sập hơi nâng từ miền sạch tình sạch bọt nâng châu từ tiệt chẳng chẳng vì vừa càng đập miền thiệu lũng bạ hay miền ấy tới dương ọt miền khá thế nào kẹt áo dương từ lên dương lên sọc khám ai dương đó miền ọt miền chùm nánh phù dương vô lối từ trái sọc kê hay kê ạ phù bạ tầng là dương kê phù bạ đó dương châu chẳng dương ọt miền ấy từ phù bạ chật phù dương ạ mang vô lối từ trái sọc kê vào chẳng dương trái mà sọc khám ai bình nào ok ok nhưng cần tha ca tục ảnh ứng bởi hai chị kia tục sạch cho môi nâng ca ở cái trạng trầm nạ sọc từ thư ca nâng bởi tế kê chứ những cái thơ là tăng chẳng thấy ok nì anh đi rồ nô nè khả nè rồ nô nô tươi nè ok miên mà fly này mấy mà đọt ôi đang mà không mình chịu chiêng ôi cái đầu bởi như thế nào không ok chẳng nơi không video nâng cứ miên tà bộ phần nâng đi chẳng mà sâu và hai nhận ở khá nha chẳng chăm tu sản nơi video và to tiếp về để nhóm tay chạy ca nơi chạy xóa đi nâng chẳng ở con trái nữa khá nha cầm lấy chú với subscribe nơi channel YouTube và nhóm mai nâng follow page nhóm phong bye bye nhận ở khá nha cầm lấy tu sản nơi video và to tiếp ok.